Turabifurije ibihe byiza nanone nshuti banywanyi b'ibiganiro byacu waramutse cange wiriwe neza bigendanye n'aho uherereye turaguhaye ikaze nga muri bino biganiro byacu nga kuri Burundi News TV mbonesha kure imwe rudende ibandanya kwashikiriza amakuru akomeye cyane amakuru yihuta agaruka ku bigezweho bikomeje kugenda biravugwa abatwumviriza mwese murere hirya no hino ku isi turabahaye ikaze ku makuru agezweho aravugwa guturuka mu gihugu cyacu ciza cy'u Burundi mu karere k'ibiyaga binini ndetse no hirya no hino ku isi turi kwa gatandatu ku igenekerezo ya gatanu ukwezi n'ukw'icumi umwaka wa 2024 ikaze turabera hamwe ido n'ido ry'amakuru akomeye cyane agezwe muri uno mwanya aho twibanda kuri agezwe aravugwa mu mutekano politike diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Ku munsi w'ejo hari kwigenekerezo ya kane ukwezi n'ukw'icumi umwaka w'2024 nibwo General Major Evariste Ndayishimiye yuguruye ikese ikomakomeye cyane nga mu gihugu cy'u Burundi by'umwihariko n'uruganda ruhingura imivunyo rero iva mu byama rwegukira rero ababikora bo mu muryango wa Source Francilienne de Notre Dame nkuko biko biratangazwa ni muri Paruwasi ya Muzinda rikaba rwaruguruwe nyine kuri iri genekerezo ya kane gitugutu umwaka wa 2024 umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yari kumwe n'abandi bategetsi bakomakomeye cyane mu kugurura iyo chess akaba yaratemberejwe muri urwo ruganda ndetse akaza kugenda by'umwihariko yereka cyangwa se bamwereka uburyo rero iyo mivinyo by'umwihariko itunganirizwa nga mu gihugu cy'u Burundi hifashishijwe ibyama bivanga mu gihugu cy'u Burundi igwe basha kuba yokogwa urongoye by'umwihariko urwo ruganda akaba yaraje kugenda arasobanura uburyo rero bo bakora imivinyo ine ariko kandi akaza kugenda arasaba yuko by'umwihariko nga mu gihugu cy'u Burundi mu gihe bariko baritegura ndetse barafise n'intumbero yo gushika ku mbona kazoza ya 2040 ndetse na 2060 bakaba bakomeza kugenda barasaba yuko General Major Evariste Ndayishimiye yobafasha mu bibazo bigendanye n'umutekano mu gihe akomeza kugenda haribonekeza ibibazo by'umutekano muke cyane nga mu gihugu cacu cy'u Burundi. Umutama Honorable Agatogwasa yahoze arongora CNL ariko akaza kugenda ayambagwa na leta kugeza ubu ngubu rero abanyagihugu benshi nga mu gihugu cacu ciza cy'u Burundi bakomeza kugenda barashimangira ko ari we bahanze amaso ko yoza acungura igihugu cy'u Burundi mu matora yimirijwe mu myaka iri imbere. Amakuru akomeza kugenda avuga ko rero by'umwihariko ubwo General Major Evariste Ndayishimiye yakiraga by'umwihariko imihari ya politike nga mu gihugu cy'u Burundi yemeye gukorera imbere mu gihugu yaje kugenda aragirana ibiganiro nabo. Uyu mutama rero by'umwihariko asanzwe atavugana na leta cyangwa se adafite ibyumviro bya politike bimwe n'iby'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD yaje kugenda avuga ko rero by'umwihariko hari abashinga amateka bashigwaho ariko kandi bakaba batazi icyo bashiriweho cyangwa se ngo babashe kuba bogira icyo bafasha abanyagihugu. Ni mu gihe uyu mutama rero akomeza kugenda by'umwihariko arasabwa n'abatari bakeya ko yo kongera akazitoreza ikibanza cy'umukuru w'igihugu ndetse bakaba ariko baramwizeza kuzomutara. Nyamara ku ruhande rwa Evariste Ndayishimiye we kubwe akaba atifuza ndetse atanashaka yuko yotogwa nk'uko amakuru akomeza kugenda aradushikira cange nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Hari bamwe rero bakomeza kugenda bagaragaza ndetse baranerekana neza ko by'umwihariko Evariste Ndayishimiye yongeye kurongora igihugu cy'u Burundi byo barakamaramaza ndetse arishano mu gihe manda ziwe zose mu gihe mu myaka amaze ari ku butegetsi haribonekeje ibibazo byinshi cyane bigiye bitandukanye ndetse abatari bakeya bakaba bakomeza kugenda barashimangira ko babangamiwe ndetse by'umwihariko banateye impungenge n'ibibazo by'umutekano. Ni nako kandi amakuru akomeza kugenda aradusumira avuga ko by'umwihariko imodoka zishika kuri 6 zitwara ibikoresho bya gisoda ndetse zinapakira abasirikare zongeye kwinjira ku butaka bwa Republika iharanira intwaro rusange ya Kongo. Ni mu rwego Burundi rero bwihaye intego yo kugira ngo bakomeze kugenda by'umwihariko barahereza barongerera n'ingufu abasoda babo babarizwa ku butaka bwa Republika iharanira intwaro rusange ya Kongo ndetse by'umwihariko no gukomeza gutanga umusada ku gisoda cico gihugu. Ariko kandi amakuru akaba akomeza kugenda dusumira ko nubwo hakomeje kugenda rategurwa ibiganiro igihugu cy'u Burundi aricyo gikomeje kugenda kiraba nyirabayazana wo kududubanganya ndetse by'umwihariko no gusenya ibyo biganiro byose. Ibi rero akaba ari umugambi wa Evariste Ndayishimiye ndetse na Tshisekedi bashaka gukomeza we kugira ngo babashe kuba botera igihugu c'ababanyi. Ariko kandi amakuru akadusumira akaba avuga ko icyo gihugu nacyo by'umwihariko gikomeza kugenda by'umwihariko kirakurikiranira amakuru hafi 5 kuri 5.
Hari amakuru akomeza kugenda aradushikaho kandi muri uno mwanya avuga ko inzego z'umutekano z'u Burundi zaguye mu kantu mu nyuma yo gusanga radari zari zisanzwe zirakorera hafi by'umwihariko hafi yo ku rugabaniro rw'umupaka nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Radari zaje kugenda ziraraswa ariko kandi hakaba hatigeze ziratangazwa amakuru arambuye y'uburyo zoba zarashwe cyangwa se by'umwihariko n'uwaba yabikoze. Ni mu gihe bamwe bakeka yuko by'umwihariko baba ari abasoda bari bananiwe kuba bo kumvikana basanzwe baracungera umutekano, abandi bakavuga ko rero ari abandi banzi baturutse mu bihugu by'ababanyi. Gusa gushika ubu ngubu rero hakomeza kugenda hibonekeza umwuka utari mwiza, ariko kandi abatari bakeye bakaba bariko baratangaza ndetse baranagaragaza neza ko bafise ibibazo bikomakomeye cyane by'umutekano. Bivuga ko ari radari zari zibangamye ku buryo bukomakomeye cyane zibangamiye ababanyi, kuko by'umwihariko zari zarashyizwe neza aho zibasha kuba zokontorora ndetse zinanakurikirana akantu gatanu ku kandi nk'uko biriko biratangazwa haba mu bihugu bigiye bitandukanye nga mu karere k'ibiyaga binini. Ni mu ntumbero kugira ngo Burundi bukomeze kugenda buragira igisoda gifatika. Uyu munsi ari amakuru akomeza kugenda avuga ko by'umwihariko mu kiganiro imvo n'imvano kuri radio BBC haje kugenda haribonekeza by'umwihariko ikiganiro cyo kurabira hamwe rero by'umwihariko ibikorwa bikomeje kugenda birashinzwe imihari igiye itandukanye, haba umuvugizi w'umuhari wa FDLR Churengoma ndetse by'umwihariko na Oscar Barinda nawe avugira umuhari wa M23, ndetse hakaba hari by'umwihariko n'umuhuzabikorwa ushinzwe ibikorwa byo guhuza abanyagihugu ndetse n'abagwanyi ba Wazalendo. Ni mu muhari wa Wazalendo nyene nawe akaba yitabiriye ico kiganiro, bakaba baje kugenda baragaruka ku bikorwa bigiye bitandukanye cyane ku byaha bamaze iminsi barashinzwa iyo mihari yabika yakorera muri Republika Iharanira Rusange ya Kongo. Ndabahaye ikaze mwese nshuti banywanyi b'ibiganiro byacu batwumviriza muherereye mu bice bigiye bitandukanye. Turabahaye ikaze kuri uyu wa gatandatu ku igenekerezo ya 10 ukwezi kwa Gitugutu umwaka wa 2024. Turabahaye ikaze batwumviriza bari mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, mu karere k'ibiyaga binini ndetse no hirya no hino ku isi. Nimba rubwa mbere senga rero kuri no mbonesha kuri ya channel yanyu ya Burundi News TV, pisonda kwanditse sabone kugira ngo ucaronka amakuru n'ibiganiro byacu bane natwe 5 kuri 5. Amakuru n'ibiganiro byacu unabisangize ku nshuti zawe. Ikaze rero by'umwihariko amakuru n'ibiganiro byacu by'umwihariko tubisangize amakuru n'ibiganiro byacu by'umwihariko dufatanye kubyumviriza. Reka tuyatangurire nga mu gihugu cacu c'u Burundi. Mu gihe igihugu c'u Burundi rero cyashyizeho imbona kazoza ikomakomeye cyane aho cyahihaye intego yo kuba cyorateye imbere guturuka mu mwaka wa 2040 nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Harakomeza kugenda aravuka inganda ntoya nga mu gihugu c'u Burundi zitunganya ibikorwa bimwe na bimwe bisanzwe ari byankenerwa. Mu gihe mu gihugu cacu ciza c'u Burundi rero hamaze iminsi haribonekeza iduga ry'ibiciro by'ibinyobwa nk'uko bikomeza kugenda biratangazwa. Ku munsi w'ejo hari ku igenekezo ya 4 ukwezi n'ukwa 4 Gitugutu umwaka wa 2024 nibwo General Major Evariste Ndayishimiye yuguruye ikese nga mu gihugu cacu c'u Burundi, akaba by'umwihariko ari uruganda ruhingura imivunyo rero iva mu byamwa rwegukira by'umwihariko ababikira bo mu muryango by'umwihariko wa Sulese Franciscain de Notre-Dame d'Eri Monte muri Paroisse ya Muzinda. Guguruwe rero kuri uyu wikwigenekerezo ya 4 Gitugutu 2024 n'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye. Abo babikira kandi bakaba bifuza yuko rero iyo mivunyu yoshika ku isoko mpuzamakungu kugira ngo nayo ishobore kwinjiza amahera y'agaciro nk'uko biko yatangazwa. Mu rugendo Evariste Ndayishimiye yararindiwe umutekano ku buryo bukomakomeye cyane bigendanye no kuba umutekano mu gihugu cacu c'u Burundi warazambye, aho umunsi ku munsi haboneka abaterabwoba, hakaboneka ibisasu byibonekeza bimwe na bimwe biba byaragiye birategwa ahantu. Ibi byaje kugenda biratuma rero byareka inzego z'umutekano mu gihugu c'u Burundi zirakomeza kugenda ziraba amaso, ndetse gushika ubu ngubu akaba ariyo mpamvu hakomeza kugenda haribonekeza ibibazo bigendanye by'umwihariko no gucungerera umutekano ku buryo bukomakomeye cyane. Aba babikira ndetse n'uruganda rwabo bakomeje kugenda barasaba General Major Evariste Ndayishimiye gukaza ibibazo bigendanye n'umutekano
cane cane muri iki gihe igihugu kirimo kirinjira mu bihe by'amatora, ariko kandi banasaba yuko inzego z'umutekano zoba hafi. Ariko kandi bongeye kumvikana bavuga yuko by'umwihariko umwe mu babikira babo aherutse kunyuruzwa n'urwego rujejwe iperereza, ndetse by'umwihariko nk'uko bikomeza kugenda biratangazwa bikaba bivuga ko imbonerakure by'umwihariko arizo zoba zaramufashe zaramusabye amahera akayazima, by'umwihariko bakama baramunyuruza. Bakaba barasaba yuko rero ibigendanye n'imbonerakure cyangwa insingano zazo zifite ngaha mu gihugu cy'u Burundi zakambugwa mu gihe zikomeje kugenda zirabangamira abanyagihugu. General Major Evariste Ndayishimiye yavuze ko rero by'umwihariko agiye gukurikirana ikibazo cy'imbonerakure mu nyuma y'uko rero amaze iminsi arakigezwaho kenshi. Ariko kandi harimwe babona yuko adateze kwambura inshingano imbonerakure, mu gihe imbonerakure avuga yuko arizo zero zifatanya n'intwazangabo ndetse n'abasoda mu gucungera umutekano w'abanyagihugu. Andi makuru akomeza kugenda aravugwa rero muri none turimo turaheza, nibwo mu biro by'umukuru w'igihugu by'umwihariko ariho haje kugenda harabera inama ikomakomeye cyane yarongowe na General Major Evariste Ndayishimiye, aho yari ari kumwe rero by'umwihariko n'imigambwe igiye itandukanye by'umwihariko ya politike, nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Nk'uko amakuru akomeza kugenda aratugera muri uno mwanya, bikaba biriko biratangazwa ndetse biranagaragaza neza yuko by'umwihariko aho ngaho harimo abanyepolitike bagiye batandukanye. Ni inama rero ihuza abanyepolitike cyangwa imigwi ya politike, ariko kandi yemerewe gukorera nga mu gihugu cacu cy'u Burundi. Hari bamwe rero batajya umunwa ndetse bakanagaragaza ndetse bakanerekana neza yuko by'umwihariko bikomeje kugenda biragaragara cyangwa se bikomeje kugenda biratangazwa, by'umwihariko bigaragaza ko Uburundi bwa buriko burajya mu nzira nziza. Ariko kandi ibyagaragajwe muri bino bikorwa rero by'umwihariko cange muri iyo nama nuko barasabye General Major Evariste Ndayishimiye kubwira by'umwihariko abasanzwe ari abakuru b'intara ba Muramatari ndetse n'abandi bagiye batandukanye kwihanganirana imigwi ya politike itavuga rumwe cange idafise ibyiyumviro bimwe, by'umwihariko neri ku butegetsi wa CNDD-FDD. Ni mu gihe kandi umutama Honorable Agatogwa yaje kugenda aranenga by'umwihariko bamwe mu banyagihugu bagiye batandukanye bazwi nk'abashinga amateka, ariko batazi icyo bashiriweho cyangwa se icyo bajejwe, mu gihe atanu umwe ashobora kuba yobaza ikibazo cyangwa se ngo abashe kuba yogira igitekerezo abasha kuba yotanga mu gihugu cy'u Burundi. Uyu mutama Honorable Agatogwa by'umwihariko akaba yarahoze arongoye CNL, umugambwe wa CNL ayino, ariko akaza kuwambugwa ndetse gushika ubu ngubu amakuru akomeza kugenda aradushikira cyangwa se amakuru akomeza kugenda aradusumira, akaba akomeza kugenda agaragaza ndetse aranerekana neza yuko ibikomeje kugenda biribonekeza cyangwa ibikomeje kugenda biratangazwa, by'umwihariko bigaragaza ko iyo yaramaze kumaramaza ko azitoreza ikibanza cy'umukuru w'igihugu. Ni mu gihe amakuru aturuka imbere by'umwihariko mu wegereye General Major Evariste Ndayishimiye avuga ko by'umwihariko uyu mugabo Evariste Ndayishimiye batifuza ko uyu mutama yokongera kwitoreza ikibanza cy'umukuru w'igihugu, mu gihe bigaragara yuko rero abanyagihugu ariwe bahereza icizere. Hari amwe mu banyagihugu bakomeza kugenda baravuga ko rero bazotora Honorable Agathon mu nyuma y'uko babona yuko ari bashobora kuzozahura igihugu cy'u Burundi cyamaze kugenda kiragwa mu manga. Ibi rero ni bimwe mu bikomeza kugenda biratangazwa n'abatari bakeya. Amakuru kandi yihuta adafise ivumbi akomeza kugenda aradushikira cange akomeza kugenda aradusumira, akaba akomeza kugenda aragaragaza ndetse aranerekana neza yuko by'umwihariko inzego z'umutekano mu gihugu cy'u Burundi zaba zarakomeje kugenda ziramucungira hafi, ndetse n'abajejwe iperereza kugira ngo bamenye neza niba adashobora cyangwa se badashobora by'umwihariko kuba niba adashobora kuba yokongera kwinjira mu bikorwa bigendanye na politike. Nyamara ubwe rero yavuze ko adateze na rimwe by'umwihariko kuzoreka politike kuzoyihaba mu gihe afise ibyiyumviro ndetse n'intego zo kuzitoreza icanza cy'umukuru w'igihugu. Hari amakuru avuga ko rero imodoka by'umwihariko ziri hejuru ya 6 zitwaye ibikoresho bikomakomeye cyane by'igisoda ndetse zinatwaye abasoda by'umwihariko mu ijoro ryakeye zongeye kwinjirira mu ntara Kivu y'Amajyepfo zerekeza muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Ni mu nyuma y'uko rero by'umwihariko hamaze iminsi haravuga ko inzego z'umutekano z'u Burundi zikomeje imikoranire yazo nk'uko byamwe biratangazwa by'umwihariko na raporo y'impuguke z'umuryango wa ONU, aho zivuga ko u Burundi bukomeje kugenda burakorana na Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo
cane mu bikorwa byabo bigendanye no guhangana n'umwari wa M23, ariko kandi bakaba bakomeje kugenda banashira imbere gahunda canga se umugambi ugendanye no gushaka by'umwihariko kuhungabanya umutekano w'igihugu c'ababanyi c'u Rwanda nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Haba ku ruhande rw'u Burundi harakomeza kugenda hibonekeza amakuru akomeye cyane avuga ko Burundi bwaba burimo rero burategura kuzogaba canga se kuzagwanya iki gihugu c'ababanyi, ariko kandi abandi bakavuga ko ahubwo ibyo bikorwa canga se umugambi boba bawufatanyije by'umwihariko n'igihugu ca Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo, uko amakuru akomeza kugenda aradusumira canga se aradushikira. Ibi byose kandi by'umwihariko bikomeza kugenda biravugwa bikaba ari bishira ubuzima bw'abanyagihugu mu kaga mu gihugu cacu c'u Burundi, kuko mu gihe Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo izokora ikosa rikomakomeye cyane by'umwihariko bishobora kuzogira ingaruka mbi cyane by'umwihariko ku banyagihugu b'u Burundi, mu gihe Burundi nabwo bukomeza kugenda burashira imbaraga ndetse Burundi bukomeza kugenda by'umwihariko buratera inkunga ngaha kuri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Hari bamwe rero by'umwihariko batajya umunwa mu kugaragaza ko General Major Everson Ndayishimiye by'umwihariko ashobora kuzokomeza gukurikira uburyohe bw'amahera ariko arava mu butare bwa Congo, ariko akazashiduka biramubanye bibi cyane. Andi makuru kandi yihutsa aravuga ko by'umwihariko radar zishika kuri zitatu zari ziri hafi no ku mupaka nga mu gihugu cacu c'u Burundi zamaze kugenda zirasenywa ku buryo bukomakomeye cyane, zikaba zarashweho, ariko kandi abamwe bakaba batemeza neza by'umwihariko wowe bayekoze iryo bara, mu gihe mu nzego z'umutekano z'u Burundi bivuga ko hakomeje amatohoza kugira ngo hamenyekane neza by'umwihariko ingene ivyo bikorwa byabaye. Hari bamwe bavuga ko rero abasoda b'u Burundi baba bataje kugenda barumvikana bafite ibyo bapfa, hakaba haje kugenda habaho kurasana maze zimwe zikangirika cyane zijejwe gukurura amakuru, haba gucungera umutekano w'ikirere cy'u Burundi cyane ku bice byegereye imipaka, mu gihe Burundi kuva bwo kugara imipaka n'igihugu c'ababanyi c'u Rwanda bwakomeje kugenda burashiraho ubwirinzi bukomakomeye cyane. Ariko kandi gushitsa ubu ngubu hari n'abandi bavuga ko by'umwihariko hari abagizi ba nabi bo baje bakarasa izo radari, ariko kandi ibi byose akaba ata muntu n'umwe yari yabyemeza. Turacyabarondera ibigendanye n'ayo makuru rero kugira ngo tubashe kuba twamenya ingene ndetse n'ibyo bintu uko bihagaze. Uyu munsi ku rubuga rwa BBC baraza gukora ikiganiro gikomakomeye cyane, ikiganiro by'umwihariko kiraza kugaruka ku bigendanye n'ibikorwa bigiye bitandukanye cyane by'umwihariko ni ikiganiro kiraza kugaruka kubikomeje kugenda birashinzwa imihari igiye itandukanye. Ni ikiganiro kiraza guhuriramwo abayobozi bagiye batandukanye nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira, ariko kandi amakuru yihuta adafite ivumbi akavuga ko ari imvo n'imvano iraza kugaruka ku bigendanye n'umwari wa M23 FDL ndetse n'abazarendo ku birego byo gusahura umutungo wa Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo. Mu minsi iheze nibwo rero amakuru yakomeje kugenda aravugwa by'umwihariko naho ni avuga ko by'umwihariko haba hariko ubujura bukomakomeye cyane. Dusubire nyuma gato kwa mbere w'iki cyumweru intumwa yihariye y'umunyamabanga mukuru rero w'umugango w'abibumbye oni muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo by'umwihariko Madame Bintou Keita yavuze ko inyeshamba za M23 zigwanya ubutegetsi bw'icyo gihugu zinjiza amadolari ashika ku 300 y'amanyamerika buri kwezi avuye mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu gace ka Rubaya mu ntara Kivu y'Amajyaruguru. Mu ijambo yashikirije by'umwihariko ku kanama kahoni kajejwe umutekano ku isi i New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Bintou Keita yaravuze ko by'umwihariko gushinga imizi ku butegetsi bwa M23 muri Kivu y'Amajyaruguru muri za teritwari zirimo nka Masisi, Rucuro ndetse na Nyiragongo byaratumye ishobora kugenzura byuzuye umusaruro wa kohota yo muri ivyo bice. Yanavuze ko kandi imihari yitwaje ibigwanisho mu burasirazuba bwa RDC yahindutse abikorera bitwaje ibigwanisho. Muri iyo mihari harimo rero FDLR ndetse n'abazarendo batunzwe agatoki mu cegeranyo ca ONU cyakozwe n'inzobere cyashyizwe ahagaragara mu kwezi kwa gatandatu k'uyu mwaka wa 2024 nk'uko bikorera tangazwa. Inzobere zanditse ico cegeranyo kandi zigasaba amareta y'u Rwanda, Burundi ndetse na Uganda bivugwa ko rero hacishwa ayo mabuye y'agaciro rero guhagarika ivyo bikorwa ndetse no gushikirana
ababikora no gukurikirana ababikora. Bintu Keita kandi avuga yuko ubucuruzi buva mu gace ka Rubaya by'umwihariko bugereranywa ko rero butanga ibirenga 15% by'umusaruro wa tatarumu ku isi. Buhari by'umwihariko uwo mutwe witwaje ibigwanisho amadolari y'amanyamerika agereranywa ashika ku 300,000 buri kwezi, no kuvuga agera kuri miliyoni 400 mu kwezi uyavunje mu mahera y'u Rwanda. Umutegarugori rero Madame Bintu Keita yaravuze ko MONUSCO iri gufasha mu kubungabunga umutekano muri Kivu y'Amajyaruguru harimo n'uduce rero twigaruriwe na M23 twa Kicanga nk'uko biriko biratangazwa Kiwanza ndetse na Kanyabayonga ndetse n'ahandi. Umuhari wa FDLR uravugwa kandi muri Kivu y'Amajyaruguru, naho n'abazarendo bo bari mu duce two muri Masisi muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse no muri Kivu y'Amajyepfo muri za Minova. Leta ya Kongo yarashyizeho umugambi wo gufasha abanyekongo bari muri iyo mihari gusubizwa mu buzima busanzwe, naho rero imihari igizwe n'abanyamahanga bakayisabira kuba yosubira iwabo, ariko byose byaranze. Amakuru y'uno munsi akomeza kugenda aradushikira, aravuga ko by'umwihariko hari ikiganiro kiriko kirahuza by'umwihariko Dr Oscar Barinda uvugira umuhari wa M23 cyangwa se AFC cyangwa Alliance Favor Congo, akaba hari kandi by'umwihariko n'uwitwa Chorengoma umuvugizi wa FDLR hamwe na Colonel Mvano Bahati ujejwe ibyo guhuza igisirikare ndetse n'abanyagihugu canga abaturage by'umwihariko muri n'abawazarendo. Ibi byose biraza gutuma rero barasobanura byinshi cyane bigiye bitandukanye bigendanye by'umwihariko n'ibikorwa ndetse by'umwihariko nibyo bariko bararegwa muri ibyo byegeranyo byawo ni bimaze imisi biribonekeza ahabona. Ibi byose kandi by'umwihariko nubwo bikomeza kugenda biragaragara, imihari igiye itandukanye ikabikomeza kugenda itangaza ko by'umwihariko ikabikomeza kugenda irashinzanya kuba ariyo ikomeje kugenda irahanahana ndetse irakorwa ibyo bikorwa. Icakora nyuma y'ico cegeranyo umuhari wa M23 binyuze mu ibitangazo ryoshyizwe habona by'umwihariko n'abategetsi bawo cane uvugira uwo muhari mu bya politiki bwana Lawrence Kanyuka yashimangiye yivuye inyuma ko ibyo bikorwa atari ukuri, ndetse M23 itafashe ibyo bice kugira ngo ibashe kuba yobona ayo mabuye y'agaciro, ahubwo ari uburyo bwo gutabara abaturage. Tukomeze kubana nawe mu makuru n'ibiganiro byacu dusubira mu masaha ari imbere.